Vwala. E nou osi anvi fer konpran ki pou nou resi sanz lapros ek donn linportans nou kiltir ek devlop sa lindistri artistik la, nou bizin enn sindika ki for, ki pou soutenir tou bann artis. Alor nou, nou lobzektif dan L'Union des Artistes, se pou defann lintere tou bann akter de lantrepriz kiltirel e osi bann indistri kiltirel. Parski souvan, kan koz lakiltir, nou konsider li kouma zis enn divertisman. Alor ki se pa le ka, parski boukou, boukou dantre nou ki nou viv de nou lar, nou swagn nou fami, nou grandi nou fami avek seki nou pe fer. E zordi nou la pou nou defann nou drwa, pou nou fer kone ki sa profesion la, li bizin vreman legalize. Pou enn artis ki pe viv ek so lar, se sa so prinsipal konpetans. Bien souvan, nou pou trouve kan ekrir enn CV, nou pou met dan divers, nou pou ekrir, nou fer lamizik, oubien se sa nou pasion. Pou mwa, se enn prezize ki nou gagne par rapor a kouma lar et konsidere dan nou pei. Bann dimoun ki dir artis pe al zwe. Mo pa pou tro donn zot tor, parski sa prezize la, li vinn par sa konsiderasion ki nou pe gagne la, sa tretman ki nou pe gagne la. Donk, boukou paran pa pou konsey zot zanfan fer lamizik. E ki kan nou kone ki li enn lindistri, e indirekteman, ena boukou bann lezot kor de metie ki lie, kot boukou, boukou pe gagn zot lavi atraver sa. E Linion osi pou met lanfaz lor linportans enn stati dartis, parski li permet osi enn akse a enn proteksion sosial. Nou pa pe lager stati dezartis parski nou tann dir bizin gagn stati, ki enn koze ki nou tande depi 2017, si mo pa tronpe, nou ti gagn l'UNESCO ki ti vini, ki ti ena bann reprezantan, ti ena bann konsiltasion, e ziska zordi, pa ena nanye de konkre. Me la, inn ler ki nou resi gagn nou stati dezartis, savedir enn rekonesans, parski li fer artis la sibir enn presion sosial konstant. Be, osi, kan nou koz letan, savedir inn ariv ler pou ki sa profesion la li et rekoni. Nou kone ki nou lor sou la responsabilite di Minister des Arts et de la Culture. Be, inn ler pou minister li met enn striktir debout pou li kapav rann artis so stati travayer. Se seki nou pe reklame zordi. Zordi, artis dan Moris, nou ena obligasion, me nou pena drwa. Par exanp, nou pe bizin pey CSG. Nou oblize, parski nou tou pe resevwar mesaz lor nou portab ki nou pe bizin pey sa. Me nou drwa kote? Zis obligasion ki ena.